sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Amerika, Israel ar Iranor dormiyani mare larái ókkol soledde, yiánolla buliyóre duniya thíyar mare becá-becí ocántir hálot ókkol soli zargói de yiánore dahá za. Yiántun larái óiye de aijja bout din ói giyé gói, iínor mare manúic ókkol becá-becí morer, larái thamoibar honó rasta nái, endilla din bodin dinimikkattú raharahí becá-becí ói zargói de, yiánor zoriya duniyar códorir mare yó becá-becí nuksani foredde yiánore dahá za. Ehá, Amerikar de Israelor torfóttun aijja Iranor mare hámla gorónor zoriya 34 zon foijjonto manúic moijjé, ar zeçé sóuwa foijjonto gura fuain eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, Fulahali larái cúru lótiyóre 2576 zon foijjonto mori giyé gói, 26,500 foijjonto zohóm óiye, eén hoi Iranor torfóttun elan goijjé. Ar Iranor juabi hámlar mare Israelottun 26 zon moijjé, ar 6951 zon zohóm óiye, eén hoi baiththá riport hísafe onorar muúntu házir gora giyé. Aijja óiye de ki, iínore saá dóite gile Donald Trumpor torfóttun laráir babote boyan ókkol diyé de héçe, ítar torfóttun hoódde Iranore borbad dibálla buliyóre Amerikattun noiya plan ókkol asé, ziínore héndilla góndhar bútore, raitor bútore Iranor zedún niki power plant ókkol baade biris ókkol asé, iínore rait bóror mare hótom gorí faribár endilla entezam goijjá asé. Iín buidbare raitta óile óit fare, eén hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoór. Aró hoódde tará razinama sain goitté ar kessú góndha thaim asé, iínor mare noó, kintu Iranor torfóttun 10cán foijjonto corót diyóre laráire hótom goríbolla buliyóre hoiyé de, yiánot Donald Trumpe faiyé buli hoiyé. Ar íte ziín niki saá iín mutabek no bone, endilla hoiyóre yó juab diyé. Ehá, Iranor militarir torfóttun command center asé de, ítara hoódde Donald Trumpe ziín niki hotábattára hoór honó kimoti sára, ar hítar warning ziín asé, iín uggúa borái goríyóre honó hótora óibar rasta dahá no zar, bos midiyar muúntu aiyóre filim banadde, nathok gorédde, iínore añára no dhorái, añára tará loiyóre mukabela gorár mare furafur aró zitidde asé de, eén hoiyóre yó hoór. Baade ziín niki Amerikar fous ókkol Iranor mare filingottú foijjé de, iínore basaibár bahana loiyóre endilla Amerikar fous ókkol 155cán foijjonto filin loiyóre hé ekzon hítare basaibár endilla nathok gorí, ziín niki Iranor mare yureniyam sáf gorédde, iínore sur goríbolla buliyóre kucíc goijjé buli hoi Iranor foreign minister Abbas Araghchi óde íbar torfóttun hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ehá, IRGC asé de, ítarar torfóttun endilla becá-becí zaga ókkolor mare hámla goijjé, zibá niki IRGC-r chief Major General Majed Khademi hoóde ibáre Iranor dá Israelor hámlar zoriya moijjé de iínor bodolar mare hoiyóre yó hoódde dahá za. Iranor uggúa mesail ziyán Israilor Haifa buli hoiyóre asé, yíanor mazé foronor zoriya sairjon pablik moijje buli hoi Israilor torfottún elan gorédde yíanor yó dahá za. Dahá goto hoek gónthar bútore Iranor torfottún hámla ókkol hon hon torika hoçé hoçé goijjé, inor babote militarir torfottún elan goijjé dé, inor babote hoiyúm. Zibá IRGC-r Navy Force asé, itarar torfottún Israilor ekkán telaçá de jaház ziyánor nam SDN-7 asé, yíanoré cruise missile loiyóre endilla Irane hámla gorónor zoriya mazottú siri bák óiyoré meçir mazé dhubi giyói, ar endilla uore báci de hín zoler eng óiyoré óiye. Baade ódode Amerikar ekkán endilla mukabela goré de laráir ekkán jaház LHA-7 hoó de, ínoré añárar torfottún hámla gorónor zoriya tará bout nuksani ókkol óiye, fissá Indiyar doriyar uzu giyé goi eng óiyoré óiye. Ehá aró hámla ókkol becá-becí goijjé dé éçe Israilor razdán Tel Aviv ar endilla Haifa mazé becá-becí zoruri zaga ókkolot, baade chemical factory ókkolot mazé, ziín Beersheba mazé, baade Israilor ziín fous ókkol asé, itarar concentration center ziyán Petah Tikva buli hoiyóre asé, yíanor mazé añára hámla goijjí, direct zaiyóre foijjé eng óiyoré hoiyé, kintu hínor video ókkol daháiye. Baade ódode areggúa Israilor dá Dubair Joint Production Company, ziínottún becá-becí drone ókkol, aircraft ókkol, baade endilla becá-becí átiyaror saman ókkol, launcher ókkol bair gorí de, endilla ekkán company mazé añára hámla goijjí, aró becá-becí aircraft ziín niki Kuwaitor mazé asé, inor mazé goijjí eng óiyoré óiye. Ehá dusára nomboror hissá hísafe 98 nomboror operationor mazé ziín hámla ókkol goijjé, Amerikar Al Udeid Air Base ziyán niki Kuwaitot asé, yíanor mazé drone odda missile loi gorónor zoriya helicopter ziín niki zoma goré de zaga asé, iín odda, baade Amerikar fous ókkol hána fina há de héndilla thal ókkolor mazé maijjé eng óiyoré óiye, ar maranor zoriya becá-becí fúitte, ar ambulance ókkol gónta 2 gónta foijjonto lorasora goijjé eng óiyoré elan goijjé. Ar ódode Irakor mazé asé de Amerikar US Victoria Base ziyán niki command center asé, baade Irakor razdán Bagdador mazé yíanoto hámla goijjé, ziín niki mujahed ókkol asé ítara. Baade ódode uttor Irakor mazé fañssán foijjonto Ameriki fous ókkol luwai táikke de endilla zagat, ar tarár side ókkolor mazé hámla ókkol goijjé, ziínor zoriya sáf gorí borbad giyé goi eng óiyoré hoiyé. Baade endilla aró Amerikar becá-becí cisbis ókkol endilla E-3 AWACS plane asé de iín ókkol nuksani goijjé, baade MQ-9 drone asé de iín ókkol nuksani goijjé eng óiyoré hoiyé. Baade endilla Amerikar dá Israile hámla goittó giyé de Iranor mazé héçe bútore ziín niki orbiter UAV hoiyóre ziín niki asé drone, iínoré Kermanshah ziyán niki zaga asé, yíanor mazé felaiyé. Baade Hermes 900 UAV ziyán niki asé, iín ekkán ziyán Andimishk buli hoiyóre Iranor zaga asé, yíanor mazé felaiyé. Baade MQ-9 drone ziín niki asé, iín diyan, ekkán Isfahanor mazé, ar ekkán Kishamor mazé felaiyé. Baade JASSM cruise missile ziín asé, iín uggúa IRGC force e felaiyé. Baade adduwa cruise missile Tomahawk odda JASSM missile ziín jaáñsottú táiyore mare, iín eggúa Tehranot ar eggúa Hamidan hoóde ziyán toón asé, yíanot mare armiye félaiye buli hoiyóre, endilla IRGC torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Israilor mare e duggún maijjé dé héçe bútore Israile bosbana kobul gorédde 15 wán foijjonto zagat mare Iranor torfóttun hámla goijjé dé íinor misail ókkol foijjé dé eén hoiyé, héçe bútore bosbana uggúa 34 bosóijja maiyafua moijjé dé eén hoiyóre yó tarár torfóttun elan gorér, ziyán niki Fita Tikva buli hoiyóre asé zaga yíanot. Ar endilla 15 wán foijjonto zagat mare hámla óiye, endilla turamura oin dóijje, endilla hoi elan gorédde dahá zar, kintu Israilottuno sáf goríyore zaga bo zaga zoli zargói, faní ói zargói, endilla yó hoódde endilla midiya ókkolo asé. Ehá Israilor torfóttun ódode Lebanonor Beirutot mare yó hámla ókkol becá-becí lagatar jari raikké. Ar endilla hámla ókkol goijjé dé héçe bana duwá hámla, ziyán Beirutor Jinada Ain Saade buli hoiyóre asé dé yíanot hámla zoriya ancto zon moijjé, 55 zon zohóm óiye. Ar Jina hoóde yíanot mare fañs zon mari félaiye. Héçe bútore uggúa 15 bosóijja maiyafua ar uggúa 5 bosóijja maiyafua kula hale 52 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Hizbullar torfóttuno Israili fous ókkol loi mukámuki mukabelat mare itarar fous ó becá-becí zohóm óiye ar moijjé hoódde yíanor yó Hizbullar torfóttun elan goijjé. Aró becá-becí endilla théngari baade oinno cisbis ókkol asé dé, iínor yó nuksani goijjé. Ehá larái cúru lótiyóre 1461 zon foijjonto mori giyé goi, 4430 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi endilla Lebanonor health ministeror torfóttun elan goijjé dé ettún zana giyé. Ehá zibá larái ehón oindóro fán dóredde eçé. Tará larái ibáre tíya goráibolla sairgán decé kucíc gorédde, itarar éçe bútore Irane yó, hái, thík asé, tuáñra laráire tíya goráibolla negotiation ot mare table ot ma aiyór buli hoór, añárattún e doccán corot iínor zodi manot óite gile añára table ot mare aiccúm, kiyólla añára honó komzur no, añára tuáñra zendilla gorór, añára héndilla hámla gorír, añára zitidde dekír, eén hoiyóre yó héndilla Amerikare diyé. Kiyólla hoilé Iranor ziín niki juabdari asé, Amerikaye military gáñthi maille, Irane yó zodi military gáñthi mare, ítara zodi university mare dóite gile, ítara university mare, ítara zodi technology mare dóite gile, ítara yó technology mare. Kintu lekáfora goré dé iskul ókkolot mare zodi Amerika Israile mare dóite gile, Irane iskulot mare hámla no goré, yián ekkán nize sáf sutura dé yiánoré dahái. Ehá Amerikar de niki corot ókkol asé, iínoré no mani doccán diyé dé héçe bútore kiyólla no diyó hán goddé dé gile añárattún becá beci átiyar asé. Añára ó de tuáñrattún aró hom no, tuáñra de niki veto power ola, bol ola dec asé dé, iín loi mukabela gorár mare añára ek fura fissá no zai. Zendilla marer héndilla juab. Zendilla ossó zodi tuáñrattún larái tíya goráito mone hoó dé gile ceasefire hoó dé íba no óibo, larái hámicalla tíya foribó, tíya gorái baade razinama gorá foribó. Larái íba hótom gorí fela foribó. Tuáñrar maáni óilde, ossó zodi ceasefire goró dóite gile, bos bana kessúye endilla 45 dinolla laráire tíya goráibolla buliyóre dorhás goijjíl, kintu iínoré Irane kobul no goré. Kiyólla hoilé 45 din tíya gorónor maáni óilde ítara arekbar hámla ókkol goríbolla, mal ókkol banaibar thaim loibolla, ar tará fottuadde arekbar toiyari ókkol goríbolla, endilla hoiyóre Iranor torfóttun juab der. Há, ossó zodi tuáñrattún mabelaré tíya gorái larái hótom gorá foribó dé gile, sáf gorí hótom gorá foribó, ar no maribá buli hoi duniyar muúntu wada gorá foribó. Baade zedún niki nuksani óiye, iínoré hótifuron diya foribó, gunáre diya foribó. Baade ziín niki Hormuz doriya asé, iínottún endilla uggúa kanuni bebosta loiyóre ham gorá foribó, ziínor mazé Amerikaye Israele zodi gunári nododde óite gile, ziín tel zaibo de, iínottún thes ókkol loiyóre, endilla gunári ókkol loibó, thes hísafe loibolla, endilla boóut torika ókkol hás goríyore Irane doccán foijjonto corot diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyóde yíanolla bóliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoóde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoóde gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.